felis mainta, bon bini den otro edicion di Nos Mainta. Awe mainta cu nos ta lanta cu hopi bendicion di Papa Dios. Nos desea bo felis mainta, felis mainta Ivan. Awe djes tres di maart nos ta cla pa duna bo hopi informacion awe mainta. Y manera semper dunando tur esnan cu a haci aña Ivan, pabien. Awe ta un lista largo tin, bo comprende cu ta yen di hende haci aña awe. Pero tambe awe ta un dia cu nos ta tira bek, no sa si bo ta corda. Na binti binti e mal notisia ku mundu kompleto ya nos ta parti di dje a haya ku tin coronavirus, esaki ta ta nèt na binti binti diestres di mart, imagina bo. Pero tambe nos ta skep esei, anto nos ta bai pa e birthdaynan. So awe nos ke bendishoná, yama Papa Dios pa e pidi e bendishon pa tur esnan ku ta kumpli aña. Dos kolega di nos ta kumpli aña. Esei ke men ku nos tin trit garantisá. Nos tini Rona Trump awe ku ta un di nos hefenan. Rona, hopi bendishon pa bo. Awe ta boso dia pa selebrá. I tambe nos kolega Allison di produkshon. Alli, hopi hopi bendishon pa bo tambe. Nos tini nos eks kolega tambe di Tele Aruba, Christina Lampe ta sin aña awe. Nos a lei otro manera, e sa tur e birthdaynan, lei ta kòrda mi tur fe kabes. Pero nos ke pidi Papa Dios hopi bendishon pa boso awe. Romelia tambe. Sí, Romelia tambe. Romelia tambe a cumpli un aña mas di bida. E tambe ta mira nos somewhere na Belgica aya. Saludos y nos tin busca trita ya bana. Tambe. Por cierto, por cierto, papiando di Belgica awe den e seccion di historia nos tin un parti di Belgica tambe hinca den dje. Ta masha masha bonito y interesante tambe esaki. Di mi parti un feliz mainta, bon bini den e espacio aki. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, manera nos a brinda caba, deseando bo tur cos bon y un dushi dia awe. Awe ta un dia grandi pa hendenan ku ta usa TikTok. Bo tende e notisia ei, no? No, mi ta. Merka ta disidí awe si nan lo ban TikTok for di nan plataforma. Wow. E ta un un ko mas ku mester tantu miyon users ta bini di di Merka i e ta riba un awe ta un dia di desisivo. Ku esaki lo bai tuma lugar. Naturalmente tin su proseso pa kana, pero Joe Biden a laga sa si e mester por yega riba su desk pa firma i e ta firma esaki. Well, motibo lo tin sufisiente pa haci esaki. Exacto, e ta e ta pure pa motibonan di seguridat. Ok. Well. Pero e uniko forma ku nan lo stop e si nan lo kambia di e doñonan, e doñonan na China. Por welita. Pero ami ta us'é p'esei ami no ta ni worry. Ni me va ni me viene, pero esnan ku ta us'é, mi sa ku tin hende ta us'é kasi tur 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 dia, mi ta komprendé nan nesesidat kisas ku nan mester us'é tur dia. Ami no, ke men. Joe Biden dal bai firma. Bo sa tin bia bo na di hasi bo ta sinta wak rato ta hari bo moro. Ai no no. Tin kosnan leuk asina ku ta kompartí riba dje. Tin kosnan interesante bo ta siña di nan. Ami ta un orkidia lover, mi gusta mata di orkidia i hopi di hopi nan bo ta haña hopi tip kon pa take care di nan, kon pa duna nan e bida. Pasobra nos awa ku nos tin aki na Aruba no ta awa ku ta yuda mata. Komprendé? Dus meskos nos mes ta bon pa nos benta un pida kònkòmber òf pa nos benta un pida sèlder den bo glas di awa pa asina ki dun'el su electrolyte. Mata tambe ta pidi esei. Anto kos asina ku bo ta siña tambe riba e kos. Hasi bon uso di dje. Bueno, ta kla pa kuminsá, Ivan? Bo ta purá, oe. Awe nos ta yen yen di invitado, ta kla pa kuminsá. Ya ku bo bisa esei, laga nos ban di biaha riba un dia manera awe den historia. Nos ta awe diestres di mart. Nos a kompilá algun informashon interesante ku nos kier a kompartí ku bo. Ban wak kiko a sosodé awe, diestres di mart, den historia. Awe nos ta na e di diestres dia di mart. Awe den historia, Suisa ta registrá e peor aksidente di tráfiko den su historia. Polis ta tira Breonna Taylor mata inosentemente den su kas. Reina Wilhelmina ta regresá Hulanda despues di tabata den eksilio na Inglatera. I nos tin mas loke a pasa riba un dia manera awe den historia. Reina Wilhelmina a bolbe Hulanda riba un dia manera awe na diesnuebe kuarenta i sinku despues di a pasa sinku aña den eksilio na Inglatera durante di Dos Guera Mundial. El a bishita Ede, un pueblo kaminda el a pasa den hopi sufrimentu durante guera i a topa ku mama di e reina di Bélgika. El a konsiderá pa negoshá ku e nazinan di rango halto pa nan huida na kambio di liberashon di e famia real belga. Esaki ta duna un lus kon algun nazi di rango halto tabata purba di skapa for di Europa durante fin di guera. E akshon di Reina Wilhelmina ta demostrá su kompashon i pensamento estratégiko durante un periodo turbulento di historia. Un bus ku tabata operá pa e kompania Top Tours, ku su sede na Aarschot, Bèlgika, i tabata transportá mayoria di profesornan i studiantenan belga for di un vakashon di ski na Val d'Anniviers bèk pa dos skol na Bèlgika. Miéntras e bus tabata biaha riba e ruta A nuebe serka di Sierre, Suisa, riba un dia manera awe na 2012, Rond di cuarto pasai nuebe anochi, ora di Suiza, e bus ta dal contra un muraya di e tunnel di Sierre. Tragicamente, 28 persona a perde nan bida. Entre e victimanan tabata e dos chauffeurnan, cuatro maestro y 22 di e 46 muchanan. E otro 24 alumnonan entre 10 y 12 aña a resulta herida y tres di nan a sufri lesionnan celebral y sla serio na pecho. E trágiko evento aki a keda registrá komo un de peor aksidentenan di tráfiko i ku mas morto di Suisa. E esena a keda deskribí komo apokalíptiko i e servisionan di emergensia a traha sin deskansá pa reskatá e sobrebibientenan i duna asistensia médiko na e heridonan. E pèrdida di inosentenan den e aksidente lamentabel i devastador aki ta un rekordatorio kon frágil eksistensia humano por ta. Riba un dia manera awe na 2013, e kardinal katóliko argentino Jorge Mario Bergoglio di 76 aña a keda eskohí komo e di 266 papa i e promé pontífese den mas ku mil aña ku a nase pafor di Europa. El a tuma e nòmber papal di Papa Francisco. E momento históriko a tuma lugá den e balkon riba e Plaza San Pietro na Roma, unda el a dirigí su mes na e fielnan. E aplauso a surgi ora el a duna su bendishon i a pidi orashon na e multitut. Papa Francisco ta di orígen Buenos Aires, Argentina, loke ta hasié e promé latinoamerikano. Papa Francisco ta e susesor di Papa Benedicto XVI, kende a renunsiá e luna anterior pa motibonan di salud na edat di 85 aña. Papa Francisco a asumí su ròl durante un periodo desafiante pa Iglesia, enfrentando problemanan manera e ròl di hende muhé, relashonnan interreligioso i e kaida di kongregashonnan den algun region di mundu. Poko despues di meianochi, riba un dia manera awe na 2020, Breonna Taylor, un tékniko médiko di emergensia di 26 aña, a risibí un tiro mortal di polis den su apartamento na Louisville, Kentucky, despues ku ofisialnan a kibra e porta pa drenta. Taylor i su pareha Kenneth Walker, ku no tabatin un historia penal, tabata drumí den su kamber. Walker, kende despues di a deklará ku e tabatin miedo ku un intruso a drenta, a saka su arma di propiedat legal i ta lòs un tiro ku a heridá sargento Jonathan Mattingly den su pia. Mattingly i ofisialnan Miles A. Gosgrove i Brett Hankson, bistí den sivil, a kontestá tirando bèk. Nan a tira 32 tiro sin por a mira den skuridat riba kiko òf ken, i nan ta heridá Taylor mortalmente ku seis tiro. Despues di Taylor su morto a sigui e protestanan nashonal Black Lives Matter dor di henter e nashon i a inkluí un kampaña viral riba medionan sosial ku hashtag SayHerName. Medio ta informa nos awe djarason 13 di mart. Pronóstiko di tempu pa awe ta keda parsialmente te basta nublá, generalmente seko te den oranan di mardugá di mainta di mañan ku Dios ke lo haña aki aya algun yobida pasahero. Biento ta moderá i duru for di direkshon pariba ku forsa entre 38 ku 43 kilometer pa ora. Por spera ráfaga di biento ku por bai te ku 58 kilometer pa ora. E situashon general, ekstenshon di e área di preshon haltu riba Laman Atlántiko ta dominando e tempu den nos region, manteniendo esaki generalmente seko. Durante dia di awe, nos isla ta bastante nublá, sin embargo no ta spera yubida di importansia durante dia. Pero si den oranan di mayan bordgá mainta te mainta tempran por ta vulnerabel pa yobidanan pasahero debí na humedat leve den partinan mas abou di atmósfera. Kondishon di lamá ta meskos den e dianan aki, na kosta zùit ta trankil te moderá ku olanan entre dos ku tres pia i na e kosta pabou for di nos hotèlnan chikitu te rònt di Westpunt lamá ta generalmente moderá ku olanan entre kuater ku seis pia. Debí ku bientu ta un poko duru entre 45 ku 60 kilometer pa ora, Meteo ta mantené aviso alerta pa operadornan di nabegashon chikitu pa nabegá ku koutela, spesialmente den e áreanan pabou rònt di Westpunt tambe. Riba lamá grandi mas ku nunka. Solo ta baha awe e djarason seis or i sinkuenta i ta sali bèk maña mainta seis or i 48. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Djis nos ta bèk ku nos promé guest ku nos ta bai kombersá kuné den nos mainta djis aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Y nos ta cla pa cuminsa cu nos entrevistadonan pa e dia di awe. Bon bini den e espacio aki. Si ta awor bo ta join nos, esaki ta Nos Mainta. Un pabien un bia mas na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe. Pa mi ta un placer conversa awe cu Claret Quandes. Mi conoce Claret hopi, hopi aña. Mi ke sa for di chikito cu no e cosa chikito. Ami conoce tempo e ta hopi chikito. I semper el a gusta den e mundu di skirbi poesia, deklamá, ku tur esei. E ta partisipá den diferente aktividatnan aki na Aruba, espesialmente durante e tempu aki ku ta nos ta den nos luna nashonal. Sigur sigur e ta un di esnan ku ta gusta skirbi su poesianan. Claret, bon dia. Bon dia. Kontento di wak bo? Ta un plaser. Kon ta ku famia? Famia ta bon. Mama no tin ki sentido, pero e t'ei. E t'ei. Contento di tende esei, cumindamento pa tur Sí, hende. mama. Pasobra tur ta sinta wak bo ora. Sí. Hopi nice. Claret, contame un tiki di bo obranan cu bo ta bay tin dentro di poco. Sí, Ok, djaweps ku a pasa mi ta den Poeta di Patria. Mi no a sa di ganadó, pero pa mi ta un placer di por partisipá i duna honor na mi dia nashonal. Ok, sigur sigur. E ta un actividad cu ta cu ta cu ta requeri hopi aña caba cu ta pasando. Sí. Tin hopi di nos hendenan ta participa den dje y Sí. importante ta pa bo participa. Sí pa. Anto foi aña djes 2019 mi ta participando. 2019. De aña mi ta cuminsa participa. Ki tempo bo cuminsa skirbi? Ami for di mi ocho aña caba. Sao, ocho aña. Con esaki a yega cerca bo? Con bo a cuminsa? E tempo ey ya juffrouw Johanna Trimon di feliz memoria a duna mi oportunidad pa recita un poesia dedica na dia di mama den Kapel Monte Calvario awe misa San misa San Juan no misa di Tanki Leonard Misa Tanki Leonard misa Misa di Tanki Leonard Si Juan Pablo San Juan Pablo dos si anto e nan mi haya un oportunidad pa recita prome biaha. Hopi bon. Y awe ke to bay bo ta haciendo esaki y cu hopi amor. Sí. Ya mi ta magina cu bo a cuminsa prepara pa e otro aña caba loke ta e poeta di patria. Sí. Ya mi a cuminsa inspira caba. Inspira. Ma den e siman cu ta bay bini, dia 21, segun mi ta bay tin un actividad na cas di Shontin, caminda bo tambe lo ta participe di esaki. Sí, Museo Castantin, mi ta bay tin, ta bay tin anochi di poesia. Osea e dia ta Dia Internacional di Poesia Poeta. Anto nan a invita mi pa un of dos poesia. Anto ta bai diferente poetanan, mi no sa ken nan ta precies ainda, pero ami ta un. Anto nan ta invita señor Fifi Rademaker tambe for di Kòrsou. Anto e aktividat ta di shete or pa nuebe or i mei. Di shete or pa nuebe or i mei. Asina ta skibé den bo agenda dia 21 di mart. Dia 21 di mart pa shete or i mei na Museo Cas Tantin. Bunita cas por cierto. Sí. Bunita cas. Y y pa esaki tambe bo tin otro contactonan cu bo ta haciendo cu un gran historiador cu ta señor Dufi, Dufi Kock. Aha. Esey ta bezig cune cu Dufi ta revisando mi manuscrito cu ta bay bira coleccion. E ta bay over di San Juan y Dande. Danki na awe di feliz memoria Eloy Colman y Mario Colman. Esey mi ta bezig cune, ya mi ta tin un par di aña caba bezig cune. Pero awoki m'a lanc'é. Anto m'a laga Dufi revis'é pa mi. Revis'é pa bo. Anto señor Mitro Laclé, linguista, lo corrigié pa mi. Hopi bunita, hopi bunita. Kon bin e idea aki? Mi tabatin dor ku mi antes mi tabata entrevistá vários di nos grandinan. Anto nan ta Eloy tabata uni nan huntu ku Mario. Anto dor ku Eloy pidi mi trahe na buki. Anto e ora mi a keda par di aña ku mi tabata bezig kuné. De ora mi a disidí awo pa saki. Hopi bunita. E ta e ta interesante pa mantene storia, no? Mantene storianan di di nos hendenan ku a bai laga nos, pero abo tin e storia ku nan a konta, anto esei ta hopi importante. Hopi bunita trabou. Si, e ta di bario di Savaneta, Eloy ku Mario Colman di felis memoria. Fantástiko. I ki tempu bo lo pendiente pa, ki dia, ki tempu bo a proyektá pa saka esaki? Mi ta pensa pa e aña aki ainda, pero si no ta e aña aki, otro aña. Pero e ta di San Juan i Dande. San Juan i Dande. I kiko nos por siña di esei? Esei hopi kos. Loke ku abo por sa, tin algo ku bo por konta nos? San Juan, San Juan ta di siña Ana Noguera, ta kuminsá ku Ana Noguera, ku a kuminsá ku San Juan den bario Savaneta, anto ku su yu Pipi Colman a kuminsá ku Dande den Savaneta. Tur kos a kuminsá den Savaneta ei? Sí. Anto dje nan e yu di Pipi a sigui ku e tradishon ku ta Yendi Colman. Asina famia Bai mas generashon. leu ku Yendi mes. Sí, generashon pa generashon. Hopi bunita, hopi bunita. No, nos lo mira dilanti ku pronto e produkshon aki lo keda kla. Y Dios duna bida y salud pa nos tur por ta hunto ora cu bo launch esaki pasobra ta bira algo masha masha bunita. Anto fuera di esey mama poesia bek mi ta pensa di bay Kòrsou ku riba invitashon di señora Ivy Rosalia Stasi anto el a aserka Laura Kwast ku Ronald Colastica pa Mi por bin Kòrsou despues di dia di mama. Despues di dia di mama. Si. Ta bai tin un No sa e aktividat. fecha ainda, pero despues di dia di mama. Ta bai tin un aktividat grandi anan, anto ku bo Pa ta mi, invitá. si. Hopi bunita, hopi bunita. Esaki ta kosnan hopi bunita pa tende ku tin e bunita lasonan aki ku bo ta haña invitashon pa bai. I komo mes ta preparando pa esaki? Mi ta entusiasmá. Bo ta, yo por maginá. Emoshoná. Sí. Sí. Bo sa, Claret tambe ta bai tin un bunita poesia ku el a pidi mi, Ivancho, si nos por, nos por hasi esaki den e programa. I mi a bis'é ku mil amor nos ta hasié, nos ta den nos siman di nashonal, siman kaminda nos ta prepará pa e gran selebrashon di nos dia, dia diesocho di mart. I p'esei na e momento aki bo tin ba partisipá ku e poesia aki den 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 Poeta di Patria. Ah, bo ta bai bo ta resitá pa nos? Ok, laga nos ban tende un bunita deklamashon ku loke ku Claret Quandes a partisipá kuné den Poeta di Patria. E poesia yama Estrella Precioso di Corazon Arubiano. Sí, orguyoso mi ta di mi isla stimá, dekorá pa su paisahe i rondoná pa su yu di tera kordial. Ki beyesa di nos naturalesa inkomparable i infinito! Pa nos bishitantenan hopi rekomendá. Kada palabra di mi poema ta karisiá e inspirashon pa mi baranka presioso Aruba. Amabilidat entre arubianonan ora ku nos mes kompatriotanan ta asina balente i kreativo. Sí, e strea firme di mi kurason arubiano ta anhelá bou e klaridat di luna Canta mi himno pa mi apasionante isla di mi alma i ser, cu ta luci memey di tur den Caribe. Lenga Caiquetio a keda drumi den scochi di cuebla di pueblo Indjan, conquista pa nos bunita idioma materno Papiamento, origen di nos antepasadonan. Kende a krea un idioma apasioná i di gran balor. Nos músika, nos kustumbernan i folklor mester gar'é ku amor eterno i kalor. Nos dande, San Juan, wals, mazurka, dansa i asina mas pa menshoná, sigur manera nos moneda florin. Mi ta zwai mi bandera ku orguyo, pasobra e ta bal meskos ku oro i perla, trahando riba nos industria di turismo ku a krea trabou pa nos yunan di tera. Kultivá, balorá, sostené e simia di nos grandinan humilde ku a krea e fundeshi pa awe nos por apresiá nos kultura i tradishon, Estrella Precioso Aruba. Masha masha danki, masha bunita mes y pabien cu e bunita poesia aki, sigur sigur ta pone bo sinti bo mes asina compatriota. Sí. Hopi bunita mes, bunita palabranan bunita escogi, sigui cu e bunita talento aki y nos kier a desea bo tur tur cos bon den e dianan di fiesta aki y exito hibando nos nos poesia, nos hermana Ilsa Corsou tambe. Danki pa bo oportunidad akinan. Claret, tur cos bon y un feliz dia. E cu esaki nos ta cera e parti aki, nos ta bay di biaha pa Rene Wild cu ta conta nos un poco di nutricion. Adelante, Rene Wild. René, mi tin hopi tempu sa sin nada. Mi kurpa no ta duna. Mi tin tempu, e ta difísil. Kon mi ta kuminsá? Hey, bon bini na Nos Mainta, Nos Salud. E programa, e parti sekshon aki ta spesialmente pa motivá bo, informá bo i eduká bo riba lo último den salud. Sin salud no tin nada. Hopi hende pa dal e promé stap ta hopi difísil. No problem, mi ta komprendé esaki. Ban hasi un deal. Bo ta kis un kos djaluna awo ku bo ta kuminsá hasi ku bo no tabata hasi. Ban bisa kana. Bo ta make sure tres bes pa siman pa sinku bes pa siman bo ta purba kana binti minüt tur meinta trempan. E mihó ora, si no por atardi pero no bo no por gana meinta nunka, alright? Once tres siman pasa kila bira un hábito, ok, ki ta mi next kos ku mi por hasi? Mi ta bai purba kome tres siman sin nada di suku. Mi no ta tira suku den mi te ni den mi kòfi, niun produkto di suku. Mi ta bai kome sugar free pa tres siman. Bo logra esei den seis siman, bo logra dos kambio sumamente grandi den bo bida. Ki mi ta por bisa bo? Tin hende ku por yega kambia i tin hende ku no por. Abo ku no por, abo ta esun ku mas mester di dje. Ke men purba di kada dos siman pa tres siman pone un meta bo dilanti i make sure bo kumpli kuné. Bo sa ke ta yuda bo pibia? Dor di skibi kos. Tur anochi prome bo bai drumi, mañan mi tin ku kana seis or. Ripitié, djamars, mañan mi tin ku kana. Djarason, mañan mi tin ku kana. Te ora ke bira un hábito. Ok, tres siman a pasa, mi ta bai saka suku. Rararararara, bum, bum. Ok, tres siman a pasa, awor mi ta bai add un ehersisio mas, òf mi ta bai gym, òf mi ta bai wak even better lokual mi ta komiendo. Ke men kada tres siman pa dos siman bo ta add un meta i sin ku bo sa a pasa dos, tres, kuater luna i bo ta un hende ful, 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 ful kambiá. Dus, e mihó manera shownan pa trese un kambio ta bai stap pa stap pa stap. Tin hende ku a bai dòkter i bin bèk ku mal notisia ku no tin tempu pa hasi stap pa stap pa stap. Si ta abo ta un dje personanan ei, hasi stap awe. No laga algu pasa bo shownan. No laga algu pasa bo ta bai lamentá, ok? Semper mi ta un tiki duru. Mi a bisa si bo a muri, bo a muri so dera bo, kla. Done. Pero si bo hay un stroke, mester lanta bo, mester baña bo, mester hiba bo, mester carga bo, mester limpia bo. Awo, claro, di amor nos ta haciele, pero no lubida, e ta bai bira un burden, e ta bai e ta bai bira un fastidio of un peso, fastidio no, e ta bira un peso pa e persona cu tin cu haciele. Y pa bo tambe, pasobra abo ta sinti malo cu e persona aki ta bai a trabao laat, of persona aki tin cu bolbe sali for su ritmo pa bin yuda bo, pasobra cu abo no a dicidi di cuida. Kada ken ta responsabel pa nan salud. Alright? I ta bai yega e dia shownan ku seguronan ta bai kuminsá kòrta riba sierto seguro. Kual ta kai den dje esunnan ku ta tin un issue i ku no ta hasi nada riba dje. Na Hulanda tin un par di lugá ku ta asina i kaba ku si bo ta tal tal kos sobrepeso ku ta bo no ta wòrdu sigurá. No lubidá riba e pida ei. Bon, pues tuma e tep awe den Nos Mente Nos Salud. Kada tres siman un meta, poko poko build up. I semper laga nos sa den nos komentarionan kiko bosan ta ke skucha, ki pregunta bosan tin di salud, ki bosan kier wak mas di dje i kon nos por yuda bo. Otro siman nos mainta nos salud. Danki nos colega Rene ke parti di nutricion hopi importante ora cu bo ta bay haci un cambio vooral e parti alimenticio pa bo tin un hende experto por ehempel manera Rene cu por conseha bo y duna bo e miho consehonan pa opcionnan tambe mas saludabel. Awe mainta nos tin bishita di esnan cu ta bay haci furor riba caya e weekend cu ta bin akinana pasobra nan tambe ta celebra na caminda pa nos celebra nos himno y bandera ta bay tin hopi actividad pero tambe nos tin bishitantenan di afo Ku ta bini spesialmente pa dal e manera ta yama e island tour e nana, anto e people nan ta yama nan Kamakuri people akinan, e ridersnan ta huntu ku nos awe den kas pa konta nos kon grandi e aktividat aki ta pasobra kada grandi shona kada aña ta bira mas grandi. Felis mainta kòboi ku boso. Wel bon dia bon dia na tur televidentenan Aruba completo bon dia den e programa Awe Nos Mainta. Sigur sigur ta un placer danki pa e invitacion cu nos a haya aki nanan pa nos conta un tiki di nos diesocho di maart. Mane tur hende sa pa añas caba Camacuri ta organisa tur aña diesocho di maart nos tin ride nos ta bin cu coredonan di Djafo, Corsou, Boneiro. Nos ta haya antes Sint Maarten tambe ta bin, keda wayanda bin pero sin motorcycle, si ta un tramite hopi largo nan ta huur. Surinam tambe ta bin ku un grupo grandi pero nan ta hür motorcycle ki bou nan pasobra nan no ta ta nan ta catch e barco pa bin e ta dura hopi pa nan bai keda ki nan bole bai bek. Pero ieder geval nan ta bin si bishita nos. Esaki ta mi por bisa ku un bia mas nos ta selebrá e biaha aki tambe 27 aña di eksistensia di Camacuri. Camacuri na aña 97 ocho di mart dia di nos hende muhénan nos a kuminsá kuné. Dia di nos hende muhénan ku a kabi pasa ocho di mart einan nos hasi 27 aña di eksistensia i esaki ta nos di 27 aniversario ku Camacuri ta organisá. E biaha aki nos ta kuminsá ku unload containernan ku a bini di afó nos tin tres di Boneiru, tres di Kòrsou. Anto nos a kuminsá unload ayera di Boneiru ku esnan ku a bini delantá nos a saka dos container ayera. Awe anochi ayera anochi e barko a yega ku esnan di Kòrsou awe nos ta sigui si e papelnan bin kla na tempu nos ta bai baha nan awe entre awe ku mañan. Pa asina e right por kumsa e mañan nos ta kumsa ku inschrijving djes kuatro. Mañan djes kuatro di mart nos ta kumsa ku inschrijving na Balashi Beer Garden. E Balashi bia aki ta un main sponsor di nos. Nos ta gradisi Balashi sigur sigur tambe Fast Delivery ku tur aña ta laga nos baha nos containernan i nanan. Danki Gigi Helder Fast Delivery. Graphics Aruba tambe semper a yuda nos ku nos teketan. Saludos pa nan tambe. Ieder geval e ora di djaweps anochi nos ta na Balashi Beer Garden. E inschrijving ta 75 florin. Ma ta comprende cu nan ta haci e riba caya, como esta semper caya ta daña un tiki ambiente tambe, nan ta pone un prijs cu no ke ta berdad. Nos inschrijving ta 75 florin. Pa añas e tabata seis cinco, e biaha aki nos ta bisa cu dies florin, 75 florin. Bo 75 florin bo ta haya bo tas wanneer tur aña un t-shirt, un pen, bo bo kaartjinan pa bo bo drinksnan, bo kaartji pa bo breakfast y tambe bo cuminda. Nos ta kumsa ku korementu djabièrna. Djabièrna nos ta kumsa djesinku, nos ta yama e un Brothers Food Support, kaminda nos ta support nos amigonan e otro klup di Shoko ku a hiba un gran pèrdida durante un kandela, hopi kos di nan a bai pèrdí. Anto nos a duna nan, nos a yama el un Brothers Food Support kaminda nos ta pone un ride, nos ta sali fei Liñas Park djabièrna, nos ta topa sinku ora i mei, sali seis ora i mei, dal un kareda manera mas o ménos un ora, nos ta yega na, nos ta kab'é na Sport Boys kaminda ku Nos amigonan di otro club Shoko ta organisa un tremendo fiesta cu ta cunsa di ocho pa djedos or of un or mas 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 largo. E fiesta aki ta pa nan recorda fondo pa e perdida cu nan hiba, nos support nan all the way. Djasabra djeseis nos ta sigui cu coremento keto bay, djasabra nos ta sali fey Hooters, nos ta topa cinco or y mey sali seis or y mey, dal un careda di un ora mas o menos. Anto nos ta yega na na drive-in. Na drive-in ta kaminda ku nos a pone bia aki un evento e anochi aki hopi grandi. Aki nanan ta bai tin wega, nos tin banda, dos banda ku ta toka ta Roots Rhythm i tambe Tsunami. Ta bai entrene tur hende e anochi aki, ta bai tin un par di wega tambe, nos tin un kushina ku un bar tambe nanan. Anto nos ta invita Aruba kompleto pa bin asisti nanan. E semper na final nos ta duna un instansia i tambe bia aki nos tin un hende ku A sufri un lekshon tambe nos ta bai duna nan algu, un koperashon ku semper Kamakuri ta hasi pa añas kaba na diferente hende di nesesidat, instansianan ku nos ta yuda. E biaha aki ta un bia mas, nos ta hasi el na drive-in, e rekorda fondo nos duna algu. Tur kos ta keda na drive-in e anochi aki di djasabra. Djadumingu nos ta yega na djeshete, ami ta bisa frankamente ya esaki ta ta un tiki fastioso, un duele sigur di mi kurason pasobra pa añas kaba, Mi ta bisa nos ta buscando un dia riba Palo Marga. Lo nos lo cunsa cu Palo Marga, pero pa añas mi ta purba parse esaki ami ta bisa duidelijk of bo mester tin un padrino of ta cierto hendenan so ta haya chance riba Palo Marga. Ami ta bisa pakico un dia na Palo Marga pa motibo cu tabatin añas cu añas un par di aña atras cu maya mi atencion worde hala door di minister y tambe nos agente policialnan cu e motorcyclenan ta drei riba caminda haci fastioso anto si ta asina nan ta trek in vergunning bo no ta haya e next añanan. En fin, mi ta papia ku e hendenan, nos ta nos ta bai komprendé otro bon, pero mi ta bisa si mi haña òf Kamakuri haña un dia riba Palo Marga, mi ta bisa boso kiko tur kos ta sosodé riba Palo Marga, viver, bo ta duna, bo ta hasi drifmentu, kareda tur kos, Palo Marga. Ora ku nos sigui otro dianan, esun ku hasi riba kaminda ku polis yega nan kita e motorsaikelnan, ami no no bin bati na mi porta pa mi sak'é pasobra bo ta haña te dia ku e e e motorsaikelnan ta bai bèk nan destino, nan nan kas bèk. P'esei nos ta pidi e dia, pero. Manera mi a kabi splika, e ta e ta difisil, nos no haya, bo keda buska manera di kontakt. Un hende mi tin hopi respet pa e ta Joy Welman. Mi ta spera ku Joy lo por sigui den e next board ku nan bai hasi oki na nan, pasobra ku esun aktual bo bo ta depende di nan, nan no esun ku mester kontesta bo no ta kontesta bo. Enfin, el a bira un storia largu, pero ami ta bisa un kos, si 18 di marto ku tin kareda di Palmar, mi ta laga Aruba mes husga ku pakiko nos no por hay un dia si mi ta puntrando di aña pasá. Paso aña pasa mi so di D22 a organisa e riba nan un respet pele, el a duna nos, el a duna mi kaartjinan pa mi duna entrada na tur e bikersnan a drenta free y nan nan a disfruta di un tremendo show, dor ke aña aki e no ta haci el, mi di wal net bon, e ta pasa mi e dia. Ma ku sa papia di aña pasa awo ki nan bo no ta haya contact con e nan, ultimo djasabra siman pasa nan mi ta haya un yamada di di Rich Every, e fin yamada no, si el a manda mi un whatsapp pa nos papia, esta djabièrnè pa nos papia djasabra, e no a yama mi djasabra, i mi basi nada mas, pasobra e dianan ta korto, p'e aña pasa mi ta pidi. Pero ieder geval nos no laga esaki stroba nos, nos a sigui ku nos ride, nos a sali, nos a yam'é un sunset ride, nos a sali p'e Eagle Beach, sinku ora i mei nos a topa, sali seis ora i mei, nos a dal un buelta, nos ta kabia den Kaya Grandi, ful na final dilanti Chubato, kaminda ku Chubato tin un tremendo preparashon ku Groove Master ta toka pa entretené tur e hendenan tantu nos lokalnan ku nos bishitantenan. Djaluna nos ta sigui ku ta diesocho dia di nos himno i bandera, dia nashonal, dia grandi i respetuoso. Mi ta bisa wanneer semper tur aña Kamakuri ta kuminsá ku un tremendo breakfast. Esaki ta sosodé e bia aki na Kamakuri, na na Balashi Beer Garden, sorry, Balashi Beer Garden. Anto akinan nos ta kuminsá di nuebe ora i mei pa diesunor. Nuebe ora i mei pa diesunor tin e breakfast ku nos ta nos ta duna sirbi tur esunnan ku a inskribí e diesocho di mart pa kore. Nos ta duna nan e breakfast tremendo aki. E ta di nuebe ora i mei pa diesunor. Diesunor i mei nèt nos ta sali ku korementu. E korementu manera manera semper nos ta sali, nos ta dal un buelta, nos ta para na un pa diferente stop. Anto na diferente stop nos tin weganan ku ta tuma lugá. Despues di e weganan nos ta sigui ku e ride. Nos ta yega mas o menos banda di dos or, nos ta yega na sede di bario Dakota kaminda nos ta bai duna tur hende ku a inskribí nan lunch. Kinan nan ta kome por nada. Despues di esaki nos ta nan kabi kome mas o menos un ora, nos ta hasi un par di wega tambe i despues jammer ke ta yegando e dia na su final nos ta sigui ku korementu, nos ta bai kaba na Balashi Beer Garden kaminda ku nos ta entrega e plakatnan manera semper i tambe akinan kaminda Cherino Bas i su friends nan ta toka i bai entretene entretene tur hende e anochi aki e ta sigui te banda di ocho ora i mei nuebe or. Einan un bia mas nos ta gradisi tur ku a partisipa. Tur mi ta bisa e biaha nos nos ta dediké manera nos legendarionan, kòrda bon legendarionan ta semper nos a siña di nan, nos semper nos tin rèspèt, anto mi ta bisa un biaha mas gradisí nan tur, gradisí tur e klupnan di Aruba lokal ku ta partisipá na Camacuri su ride, Aruba su bandera i himno, tambe na tur nos bishitantenan ku ta bin djafó mi ta bisa danki pa tur aña a suport esaki, ke ta keda semper algu grandi i semper mi ta bisa kòrda bon. Nos ta yama nan turista biker. Esei ke men nan ta bin gasta i nan ta gasta hopi ki riba nan. Mi ta bisa ku bon na nos restaurantnan e bolo nos ta parti el semper full. E bolo bo ta haya restaurant ta haya el, hotelnan ta haya un parti, apartament, car rental i na final ainda na airport bo ta haya tur hende ta paga airport tax i mi ta ke men kaminda mi ta bisa wow Camacuri ta aporta pa añas na Aruba su ekonomia. Mi ta bisa danki na Lotto pa Deporte un biaha mas Minister Andy Croes ku a yuda nos e biaha aki. Nos ta all the way un biaha mas ku e kos ki por sigui. Ohala ku nos sigui haya steunsnan asina kinan of steunnan asina kinan ku nos por sigui padilanti ku esaki nunka por yega na final. E mester sigui asina paso ku ora bo bishitantenan ku bini, ku ora bo ta turista bo ta trese i semper ta pa Aruba su bon, Aruba su bienestar. Na e parti final laga mi dun'é un boki palabra un rato pa invitá pueblo di Aruba foral pa e parti di inskripshon. Wel, danki Xiomara. Mi ta invitá pueblo di Aruba pa bin join ku nos. Y pasa bon cu nos. Y mi ta pidi e full e pueblo di Aruba coopera cu nos riba trafico. Nos ta nos ta stroba un tiki pero ta pa un dia so pa nos haci cos bunita. Sigur cu si. Hopi danki na bosonan. Exito. Corecto. Loke cu Cedric a bisa ta berdad. Semper nos ta bisa e automobilistanan coopera cu nos motorcyclenan pasobra tin bai tin hopi. Tin cu por ta bisa per ongeluk a pasa caminda mester a para pero sigur mi ta pidi tur automobilista paga tino bon cuida nos nos motociclistanan pasobra bo kore bon riba brommer riba motorcycle bo no tin mucho defensa cuida nan taxinan tambe ora bo wak por ehempel ate nos ta pasando asina kinan tuma un rato asina kinan laga e turista baha disfruta di un tremendo ride pa nan wak con Aruba ta organisa con Camacuri ta organisa tremendo ride hunto cu tur e clubnan tambe nos invitadonan di afo danki Aruba. Y nos ta wara Aruba completo mañan djaweps diescuatro bin schrijf in Balashi Beer Garden seis ora y mei pa diesunor. Hopi danki na boso. Danki na Awe Mainta Espacio tambe. Hopi danki. Pa ora aki e bon conseho. Aki rato nos ta bek cu mucho mas nos invitadonan. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Y nos ta back pa asina ki nos continua cu nos siguiente invitado. Hunto cu mi, mi tin e placer di conversa cu mi gran amigo cu mi a conoce un par di siman atras conversando, pero awe sa topa personal. Su nomber ta Oswaldo. Cariñosamente su amigonan ta yam'é Ochi, na cas tambe ta yam'é Ochi. Con ta? Correcto. Bon bon. Contento E ta aki. motibo cu nos a invit'é ta pasobra nos ta topa cu un bunita trabou cu nan ta haciendo, especialmente pa nos hende grandinan. Hopi biaha nos grandinan ta ta haña problema den sentido cu famia ta druk, ruman ta druk, no tin ora pa pa dedica na nan, anto nan a bin especialmente cu e e proposito Pa yuda nos grandinan yega kaminda nan ta deseá di yega. Anto p'esei nos ta kombersá ku Nerea. Kontami un tiki di e kompania ku yama Tene Mi Man. Danki. E plaser ta pa ta akinan ku boso pa presentá nos kompania. E ta yama Tene Mi Man Medical Transport. El a kuminsá aña 2022. Ta resien? Resien, si. Resien. Tres aña ku nos ta bai awor akinanan. E meta ta pa e hiba hendenan unda nan mester yega, si ta hospital, klinika, dòkter, pero tambe hiba nan na e lugarnan manera bebe un kòfi serka nan ruman òf bai bishita un famia i no solamente te sinku or di atardi pero tambe te dies or di anochi. Hopi importante. Si, ta hopi importante pa pa nan sinti dushi tambe ku nan por sali bai un kaminda. Hiba nan bai come un pizza, bai bebe un koffie. Ta hopi importante pa bo deal cu nan. Anos tin dos cliente grandi cu nos ta deal cu nan. E ta un, un di nan ta Cas Marie. Esey un shout out pa nan, Cas Marie. Contento cu nan a confia nan cliente pa nos cu tur meinta mi ta busca nan rond di Aruba pa hiba nan tin un dushi tempo aya bani Sabaneta Camp enanan. Anto e otro ta e Cas Brillante. Cas Brillante ta e muchanan special cu nan ta traha nan cu hopi amor. Anto mi tambe ta un shout out bon pa e team cu ta traha duro cu e muchaney anto cu nan ta sinti dushi ora nan sali cu nos. Esey ta importante, no? Anke cu tin varios companianan ta tin e servicio aki na Aruba, Pero importante ta, of interesante pa tende ta cu hopi di nan ta stop di traha hopi tempran atardi, ke men e parti anochi no no tin mucho mas di e servicio. Anto esey boso bin ta brinda. Corecto. E anochi y den weekend. Osea e ta dificil, tin biaha e e yunan of e ser kerinan no tin chens di sali cu nan den siman, pero den weekend si nan por sali. Den siman si nan. Nan por hibele. Hasta bai un iglesia, bai bishita, bai un misa, pasobra nos por trece nan, nos por trece hendenan cu ta moeilijk lopend y tambe nos por trece hendenan den rolstoel. Nos tin un machine. Esey ta un hopi bon pasobra den sentido cu cu bo tin bo grandi, bo ke bai dal un keiro cune of bo ke hib'e un lugar, anto bo auto no tin, no ta capacita pa pa hinca un rolstoel of tin bia un hende ta dificil pa pa e maneh'é, pa e pone para, pa e sinta, despues pa dobla e rolstoel hinka den auto pa bai kuné. Dus e mobilidat ei boso, e fasilidat ei boso ta yuda. Korekto. Esei ta e fasilidat. Asta mi tin klientenan ku mi ta hiba nan hasi kompras. Ke men nan ta bin ku nan rolstoel, nan ta bai, nan ta hasi nan kompras i ami ta bin hiba nan kas i yuda nan hiba nan kompras paden. Pa pa nan por tin tòg sinti un tiki libertat apesar ku nan tin nan disability. Ke men bo ta yuda nan den supermerkado tambe ke garoshi? No, mi ta hiba nan, anto e e tin e famianan ku ta bai ku nan. Ah, ok. Òf esunnan ku ta moeilijk lopend ta bai ke e e garoshi ku tin e motor i nan ta move bai. Yama mi bèk anto mi ta hiba nan kas. Hiba nan buska i bèk. Korekto. Kuantu de bùsnan ki boso tin ta koriendo? Awor ki nan nos tin dos. Dos. Trahando riba esun di tres. Pasobra poko poko nan ta konosé nos, anto nos ta krese. Hopi interesante. Kiko ta e kosnan mas pekuliar ku bo ta haña ku ta sosodé durante e e trabou ku bo sta hasiendo? Ok. Nos ta bus driver, nos ta e yu sin dolor pa e persona. Hopi biaha, no? Nos ta sociale werker, papia ku nan, nan ta papia nan problema i tin biaha asta bo por duna nan konseho. Pasobra tin biaha nan no sa ku tin kosnan ku por yuda nan mihó. Anto asina ami ta siña i ami tambe komo bus driver ta siña hopi over di demensia, over disabilitiesnan ku kon pa yuda nan, kon pa ora ku algo pasa bo por yuda nan. Anto esei ta e dushi i ya den bus ta tur sort di topiko tin. Topiko di kuminda, kon ta kushiná, topikonan di dia. Importante pa bo tin un konekshon kombersando. Korekto, korekto. Anto tambe laga nan uit nan mes pa nan por sinti nan bon. Pasobra otro biaha nan ta bolbe puntra, Ey, ta ken ta bin buska mi? Ochi? Eksakto. Eksakto. Esei ta hopi importante. Awor bosan mes komo shofèr, bosan tin sierto trainingnan ku bosan ta hasi pa boso mes pa por aktua den kualkier momento di emergensia? Sí, nos tin nos tin nos kursonan ku nos ta sigui di di e Red Cross. Eseinan ta e básikonan. Anto, ya, e eksperiencia tambe bo tin ku bo ta wak delantá kaba kon un persona ta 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 aktua pa bo ring de bèl. Pasobra ya, no ta ami so mester hasi, e ta e familiarnan ku sa mi sa ey e ta e ta malo pa nos sa ku tal kaminda nos por yega kas di biaha kunele. Exactamente. Hopi bunito esaki ta. Kon hende por haña kontakto ku boso? Boso por haña kontakto ku nos na sinku nuebe dos, dies kuarenta i tres. No ta e number bon, pasobra bo sa nunka ora bo tin mester dje. Korekto. Un bia mas? Sinku nuebe dos, dies kuarenta i tres. Nos ta bezig, bo por haña nos riba social media, Facebook, i nos ta muy pronto ku nos Facebook i tambe ku bos por sigui nos riba nos Facebook, pasobra nos tin un par di spesialnan na kaminda tremendo. Foral pa e VIP-nan ku nan ta bisa, ey, bo sa kiko, mi tin hopi biaha mester bin ku nos. Nos ta traha riba e prijs pa nan. Kiko ta un lugá ku bo ta bisa, ey, nunka bo no a maginá ku bo ta bai hiba un hende grandi bai dal un keiro? Wèl, esei tabata aña pasá ku mi mester a hiba ku mi kolega un persona pa bai risibí su su plakat di honor serka gobernador. Ah, Rit van Oranje Nassau. Korekto. Wel, bo ta un tiki nervio pasobra bo no sa kon pa bo bisa drenta kesenan, pero ta bai sublime. Sierto kosnan ku bo nunka spera. Hopi, hopi bunita mes e trabou. Bo tin un bunita mensahe pa nos? Sigur, sigur. Semper mi ta bisa, mi ta usa un versíkulo di Beibel ku bisa asina kinan ku ta Efesionan seis, dos ku tres, Honra bo tata i bo mama, ku esei ta e promé mandamentu ku promesa, pa bai bo bon i pa bida largu riba tera. Mi ta mi ta konsehá hendenan ku tuma tempu ku nan famia. Make memories. Pasobra ora e bai, no ta ei mas. Bo tin potrèt, bo tin video, bo tin memorianan ku bo pasa ku nele, kon dushi bo pasa ku nele. I anos komo kompania, nos ta sostené boso pasobra huntu nos por bai tur kaminda. Fantástiko. Ochi, nos ta hopi kontento di haña oportunidat di kombersá un ratu ku bo i i naturalmente duna un saludo na na Kobi tambe ku ta parti di e organisashon aki. Sigur, sigur. Ku e bunito trabou, pasobra mi di esaki ta bal la pena pa duna boso un rekonosementu i nos ke hasi esaki atraves di e programa aki pa asina ki duna boso e apoyo i stimulo, laga hende sa ku boso t'ei pa yuda pasobra bo no ta simplemente bin buska hib'é anto bin lag'é bèk. E parti humano, e parti di kontakto manera ku bo mes a konta, nan ta sinti nan hopi na kas. Entonces esei ta hopi importante. Korekto. Masha danki pa e spasio. Tur kos bon. Danki. Hopi éksito. Nos ta bai den un pausa kòrtiku i nos ta bèk ku nos siguiente invitado pa e dia di awe. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Pa tur e giranan, bueltanan y momentonan decisivo di bida, RBC. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado cu nos kier conversa cu ne hoy mainta. Masha masha danki a bo querido televidente pa bo comentarionan. Bo por sigui nos via YouTube. Asina ki bo por comparti e video aki cu ken cu bo ke y bo por wak con hopi cu bo ke. Hunto cu mi, mi tin awe Bertha. Cu ta di wak atrobe hunto cu nos, pasobra nos ta den e siman di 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 celebracion y ora cu m'a wak bo drenta, berdad, mi ta corda Un tempo af un de prome festivalnan abo cu bo ruman Aileen a bin cu e bunita cancion Aruba Noble Patria. Ah, Ke si, bunita correcto. recuerdo. Si, esey ta full un composicion di Aileen y e tabata e ganador di e prome festival dedica na un canto na nos himno y bandera. Aña Fantástico. 89, si mi no tin hera. No, si, sigur, si, pa aña, pa por ahí. Si, si. Hopi bunita mes e cancion ey, cada bia cu bo tendele bek e ta e ta trece bunita recuerdonan pasobra ta un di e prome festivalnan manera cu bo a bisa. Correcto. Bo ta akinan pasobra nos ta den e siman. Nos ta den e siman grandi di celebracion bo mester luna y mart ta luna cu nos ta dedica hopi na nos cultura, loke ta di nos, e e musica, e ambiente, e celebracion grandi di nos dia nacional. Anto awe mi a bin specialmente pa invita nos hendenan pa e actividad cu tin na Museo Castantin y dus representando Fundacion Mi Cutisa awe cu caminda nos ta haci invitacion pa e dia aki Museo Castantin dia diesocho di maart ta cuminsa ya caba for di dies or di mainta cu su actividadnan y ta termina pa tres or y durante e horario aki nos tin asina hopi Cosnan bunita pasobra nos ta bisa semper na Museo Castan tin cultura tin. Dus nos ta bay tin musica, ambiente, tambe e museo nos ta bay bo ta haya oportunidad cu bo por haya un rondleiding y nos ta mustra bo tur loke tur loke museo aki tin pa ofrece. Hopi artefaktonan ku a wòrdu usá den tempunan atras pa nos grandinan, nos antepasadonan, pero ta bunita pa mira nan i rekordá kon nan a biba den e tempu atras. Anto na Museo Castantin bo ta haya e oportunidat aki, pues un rondleiding kaminda nos ta mustra bo de las un detaye manera bo sa e palabra hadrei, Museo Castantin tin su hadrei di nòrt, hadrei di sùit, Nos tin Palabra ku bo ta tende nan mas awendia, Mas, no? Awendia no mas. Pero bo ta haya bo den un ambiente úniko, un ambiente di asina bo ta relahá pasobra bo ta sinti kon nan a biba ántes, asina humilde, asina sensiyo, pero famianan grandi. I nos ta nos por apresiá tur e artefaktonan aki den nan salanan. Nos ta haya ròntleiding, nos ta mira tur esakinan i e oportunidat tambe pa bo por saka potrèt den e trahenan típiko di ántes. Tin saisnan pa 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 adulto, pues hende hòmber, hende muhé, masha bunita mes i tambe nos tin pa mucha. Dus tur esei ta e oportunidat ku bo ta haya dia diesocho mart i tambe nos tin. Un momento asina aki, Bertha, nos ta bai ku e parti aki. Asina ta bota manera nos ta e tin asina hopi bunita informashon pa kompartí ku nos i ta importante pa bo sa esaki. Hiba mayornan, hiba bo yunan, paso bo yunan ta esunnan ku tin ku siña un tiki kon nos hendenan a biba ántes, kon kon e kas tabata, kiko ta un hadrei, pa sùit, pa nòrt, tur manera. Hopi bunita, espesialmente e e moda pa saka potrèt tambe. Pasobra ora nos biaha bai afó, nos ta buska un lugá manera un museo, bo ta bisti na ridder òf bo ta bisti na rei òf loke sea bo ta hasi. Awor bo tin akinan tambe. Hopi bunita idea. Sigur. I tambe bo ta apresiá e regenbak. E tempunan ta yama e renbak. E tin e magashina tambe. Museo Cas Antigua bo ta mira kaminda nan ta warda tur nan hermentnan, manera nan ta bisa antes. I no papia mes di e baño ku ta pafó. Tambe. Esei si a bin pa un tiki mas serka awor. Si, a la wòrdu renobá, la mantené su su identidat, su su típiko. Hopi bunita i ademas pa e dia ei nos ta bai tin e ta situá na Pos Abou na nòrt, Pos Abou diesnuebe. Dus tin guia, pues manera mi a splika pa duna informashon di e kas, e eksposishon, artefaktonan. I tambe oportunidat pa saka potret manera mi a bisa den e trahenan típiko i tambe por pasa momento ameno den sabana, pasobra nos bisa sabana hopi biaha nan ta bai ku gruponan, bai ku muchanan, muchanan ta hunga trom, nan ta hunga kiniki, tur eseinan tambe ta tuma lugá. Pero tin tent pa kuminda krioyo manera kolo stobá, frikadèl, sòpi i hopi mas. Masha dushi mes. E kòki ta prepará tur kos masha dushi i tambe pa pa bebe dus e bibidanan di nos ta e chukulati pinda, jus di tamarein i tambe jus di lamunchi. Tambe ta na òrdu e dia ei. Pues nos ta invitá bo, ya kaba for di dies or di mainta te tres or. Caminda bo por pasa momentonan hopi dushi na Museo Castantin. Boso nan a drecha algo pa haci e parkeo tambe mas miho? Tin bastante espacio awor aki nanan y si a a a haci e lugar e parti e parti pabou di e cas mes tin un poco espacio mas y na unda Tantin ta biba awor tambe eybanda tambe tin espacio cu por Tòg tin parkeo. Pa e dia aki, kon boso ta bai koordiná e hendenan ku kier pasa haña un guia paden pa mustra kiko tur bo por wak? E tin sierto orarionan òf kon esaki ta organisá? E ta e ta dependé si bo presentá ku grupo òf bo presentá pareha chikitu semper tin guia einan. Laga bisa e guia ta kuminsá despues ya e otro por sigui su tras e ta haya otro guia. E ta bon organisá. Pues e ta. Kon nos por rekonosé e guianan? Nos tin un persona einan ku ta manehá e e e kon ta bisa tur e parti ei. Esei ta Richard Tromp. Anto e ta bisti manera un kunukero, e tin su sombré. Anto i tur ta bai ku nan uniform di Fundacion Mi Cutisa ta un color beige. Asina ta reconoce e guianan. Ah, claro, claro. Bo mester por reconoce nan. Ora, ora nos ricibi bo, na entrada tin un buki cu bo ta firma cu abo a bishita Castantin e dia ey. Anto di biaha guia ta ta laga bo mira tur e cosnan bunita di cas. Fantástico. Sigur, sigur e ta un bunita oportunidad cu muchanan especialmente Nan ta biba awendia den e mundo moderno, anto bo wak e tempo e kon nan, kon nos grandinan tawata biba. Tawata biba, asina, asina sencillo, humilde, pero si traha duro. Manera nos ta bisa si nos bai den historia, nos antepasadonan ta hendenan ku a traha hopi duro pa pasobra nan tawata tin kunuku, nan a kria, nan tabatin kria di bestia. Nan tabata planta anto esei pa cria nan famia, paso famia tabata hopi grandi. Hopi bunita. Y con con abo mes como persona ta sinti bo komo parti di esaki? Awel mi mi ta sinti mi felis ora mi ta un guia einan mi ta ku mi ta splika tur hendenan hopi kos mi ta sinti mi hopi bon paso parti di esei mi tambe a biba paso mi tambe a lanta den den kampo mi tambe a lanta ku mi mayornan tabata tabata kria bestia nan tabata planta kunukunan grandi i pa mi ta un enkanto di Tòg bai bèk un tiki den loke mi mes a biba di dje, si. I asina tin hopi di nos. Si. Hopi hopi danki Bertha pa kompartí esaki ku nos. Nos tin ku bai sera. Mi tin mi tin un invitashon mas dia bintiun, dia bintiun di mart lo bai tin un anochi di poesia tambe na Museo Castantin kaminda diferente poetanan a wòrdu inventá invitá pa e anochi aki pa nan bin deklamá, resitá nan poema i tambe nos tin Fifi Rademaker di Kòrsou ku tambe a wòrdu invitá pa e anochi bunita aki ta huntu ta bini i kompartí poema i tambe resitá poemanan i asta kombersá i asta e públiko presente por interact tambe e poemanan. Nos ta bai tin algun tempu ku nos por papia mas di esaki, sigur sigur nos lo tresé den nos siguiente programanan pa asina aki nos por kòrda nos hendenan. Hopi danki pa comparti cu nos esaki. Nos ta bay den pausa, nos ta back cu nos siguiente invitado. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta continua cu mucho mas awe mainta den nos mainta. Danki pa semper ta hunto cu nos. Awe mainta nos tin dos dama, beyesa di dama sinta cu nos kinan, pero nan tin bon noticia tambe pa comparti cu nos. Y semper cu nan ta ey ta bon noticia, ta cosnan alegre, positivo, nos ta share cu boso. Y aki nos ta papia di Fun Miles y Lee Sons. Anto nos tin combersa cu nan kico tur tin nobo of ta going on tambe, pasobra semper tin conan cu Fun Miles Ta e pioneronan den hasi konan diferente. Mirla danki pa bini, Marlene tambe boso dos ta manera the power fusion. Anto e ta great pa nos sa ku boso tin kos bon pa konta nos. Si, bon dia Xiomara. Ya manera bo sa semper ora nos ta hunto nos ta bin ku bon notisia i dia un di mart nos a lansa nos kampaña di Pasko Grandi i awe nos a bin konta un tiki kon por ta parti di e kampaña i gana un premio fabuloso. Ami ta benieuwd kiko tur mi tin ku hasi. Ami ta kla, mi ta on pa bai Leon Sons awor ki me, ora mi kaba. Si, pa ta parti di e kampaña ta eigenlijk fásil. Shop na Ling Sons, si bo gasta mas ku 75 florin bo ta haya un karchi, dus pa kada 75 florin bo ta haya un karchi. E karchi ta un scratch card nos ta yam'é. Riba esei bo ta wak un tapa shinishi. Ora bo haya un chèns, subi nos website òf via nos app. Bo ta bai wak e banner di e Easter campaign, bo ta click riba dje, bo ta bai haya un wega ku ta yama Spin the Wheel. Bo ta drenta den e wega dor di pone bo username i password di FunMiles i asina bo ta pone e kódigo ku bo ta wak abou di e scratch card i nan bo ta wak si bo ta gana un premio instantaneo. Wow, ke men outomátikamente esaki ta bai on? Sí, e premio ta bini un forma di un voucher, dus e lo ta mará na bo account, e lo aparece tambe den bo account y fuera di esey bo tin chance pa gana e premio grandi, esey ta bay automaticamente, esey lo ta dies final, ya, finalista cu nos ta bay saca di tur e personanan cu a ya hunga e wega spin the wheel, dus mas bo hunga tambe e wega spin, Mas chance bo tin. mas chance bo por ta pa un di e dies finalistanan. Kite premio grandi, Mirla. Si. Oke, ami konta e premio of nos laga Marlene hasi e reveal? Marlene, abo tin e primicia ora. Mes di mes. Prome bon dia. Manera Mirla a splika, nos tin un tremendo kampaña huntu ku Funmiles, unda klientenan por gana premionan instantaneo hungando e online game. Pero aparte di esaki, na final nos ta bai tin dies finalista. E dies finalistanan ta wòrdu eskohí di tur e hendenan ku a partisipá. Ke men make sure bo buska bo scratch and win ticket ora bo shop na Lee and Sons. Hunga e wega pa asina nan bo liña ta na awa. I na final nos tin dies finalista i e premio grandi, e premio grandi ta kortesia di Kooiman ku ta un backyard oasis. Kiko ta e backyard oasis? Bo ta haya un gazebo nobo nobo, un gazebo masha bunita mes. Bo ta haya un set di patio pa sinta masha bunita mes tambe. E ta un bo tin un set di un two seater i tambe un stul erbij, mesita. Bo ta haya tambe un brand new barbecue grill, dus un barbecue grill nobo nobo, un Weber, di marca Weber. Y bo ta haya tambe e artificial grass cu ta pas net bou di e gazebo. Kimen snegenan bo ta duna mane bo backyard, bo cura, un makeover y un premio balora na 4000 florin. What? Kimen ta si wega shona? Mas bo cumpra mas chance bo tin ora pa bo scratch, pa bo haya bo codigo, bo ta bay spin e roulette. Anto e celular ta digital, logicamente. Y e ora ey abo tambe por participa den e dies ganadornan cu ta bay tin un chance. Cada un ta hay un fair chance pa asina aki wak ken ta bay cu e premio kinan. Anto Marlene esaki ta importante tambe y Mila, e ora cu boso saca e dies ganador esey tambe ta bay automatis digital? E ta bay automaticamente, si. Dus nos ta haya tur e numbernan den nos sistema, anto asina nos ta saca. Logicamente, esuna cu spend mas, hunga mas, tin mas chance. E number lo bin mas den e database. Mas dilanti. Corecto. Anto automaticamente e dies aki ora ta bay haya chance atrobe pa wak ken ta bay hiba. Ami ta me pamper bo bo backyard, bo patio, e ta bay haya full un facelift. Corecto, y nos tin un manera hopi interesante con nos ta bay saca e ganador, cu semper Fun Miles y Leon Sons ta go di extra mile. Tur e e ganadornan ta worde invita pa bin Leon Sons y nan nos ta bay hunga e wega di e webo di oro. Ta bay tin dies. Dies webo nos ta bai tin, dies finalista, pero solamente un ta bai resulta e ganador ku ta gana e Backyard Oasis. Kema esaki tambe nos lo ta transmitiendo, kema lo ta bai ta hopi interesante pa sa ken ta bai ta e gran ganador. I di mes tur e otro nuebenan tambe ta bai ku un premio kas. Nan ta haña un premio konsuelo, so ta fantástiko. Korekto. Awe, pregunta, te ki dia nos tin pa partisipá? E kampaña ta te dia sinku di aprel. Dus bo tin chèns ainda. Kòrda ku bo mester ta un miembro di Funmiles pa partisipá. Si bo no sa bo username, password, bo mes por reset esaki via nos website òf via e app. Si bo no sa bo kódigo di bo karchi, e ora si bo mester ayudo di nos, e ora mi ta konsehá bo manda nos un WhatsApp. Ok, anto desde awe te ku te último dia pa nos partisipá? Sinku di aprel. Sinku di aprel. I ki dia nos ta saka e ganador na e dianan? Nos tin dia ocho di aprel nos ta saca e finalistanan y despues nan ta worde invita pa e wega. Pa e wega pa haya e webo di oro. Ay, ami ta soñando caba cu mi patio ta bay worde gepamper, ta haya un new look. Hopi hopi danki na bosonan Marlene y tambe Mirla caminda cu semper nan ta, ami ta goza nan pasobra nan tin campaña tras di campaña. Ke men si abo ainda No ta miembro di Fund Wise, ki bo ta warando shona? Y ainda bo no ta bay Lian Sons, bo ta perdiendo tempo. Y cos bon tin na Lian Sons bay doe bon prijs, calidad semper y bon servicio. Hopi danki na bosonan. Aki rato mi ta kere cu tur hende ora cu nan caba di wak nos mainta, pa Lian Sons nos ta bay. Hopi danki. Aki rato nos tin mucho mas di nos invitado tambe. Papiando di invitadonan special cu nos tini, Nos ta bai siña bo e métodonan mas fásil, efektivo, sigur pa abo por hasi bo kompra, shòpingnan, pagonan, pero aki rato nos ta splika bo di esaki tambe. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Edwin, danki, Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu cu pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan. Pa asina nos join nos den e conversacionnan riba nos plataforma social. Y nos ta continua cu mas de nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Cora riba YouTube tambe bo por wak tur nos ediciones. Si bo a perde un, si bo ke bolbe wak uno. Y esaki den comodidad di bo casa, trabao, unda cu bo por ta. Bo por sigui nos y wak tambe tur nos edicionnan. Hunto cu nos Seitar ta den casa y ke men cu otro bon noticia tras di bon noticia, bon noticia, nos tin hopi bon noticia. Anto tin un servicio extra adicional cu awe nos di papia di dje. Caminda cu Juliska awe ta hunto cu nos pa nos papia di tur e servicionan formidabel. Y di berdad servicionan cu bo ta haya asina facil door di ta un di e clientenan di Seitar. Juliska, danki pa compaña mi. Conta Xiomara con bay cu bo, feliz mainta. Contami un poco mas di boso servicio, ta hopi tin aceita no sa y hopi bes kisas hasta clientenan sa kico tur bosonan tin como servicio, enton awe ta bon pa nos papia di algun di nan. Si, mi ta sigur di esey, manera boso sa, Seiter ta e compania di telecomunicacion, anto tur biaha nos ta purba di inova. Vooral ta hopi importante pa sa kico e cliente kier y fonan, anto asina purba di brinda e servicio cu e cliente lo desea. Hopi aña caba nos sa cu ora bo busca bo servicio di internet e ta mara cu un pakete tambe di cable. Pero desde aña pasa na juli nos a introduci un pakete nobo cu ta yama Pick and Choose. E mes e mes ta paga pa su mes, dus pick and choose e servicionan di cas cu abo ta desea. Dus awor aki nan e cliente tin e opcion di kies su mesun servicionan. Dus si e kier internet, e ta kies internet su so, si e kier su television, e ta kies su television, of si e kier telefon di cas, e ta kies e telefon di cas. Pero esey ta, esey nos ta papia awor ta manera un servicio stand alone, dus su so. Pero tambe nos tin e, nos a introduci e combinacion di pakete, dus e combinacion di servicio, sorry, cu e ora ta yama pick and choose, unda bo por combina por ehempel bo internet cu television, bo por combina bo internet cu bo telefon di cas, of si no bo television cu bo telefon di cas. Anto door di haci e combinacion aki, bo tin beneficio pa cu esaki. Mi por duna por ehempel un pakete. Ban pone si e cliente ta kies pa television, e pakete di mas barata ta esun di 73 florin pa luna. Anto e ta bai combina esaki cu nos pakete di internet cu ta 139 florin pa luna. Ora bo conta nan hunto, e cliente eigenlijk mester paga 202 florin pa luna. Pero nos ta dun'e un descuento di 34 florin unda cu e cliente lo end up ta paga 178 florin pa luna. Dus e tin un tremendo descuento nan door di combina. Ya, asina tambe bo por combina por ehempel. Bo internet ku bo telefon di kas, pero ora bo ta haya un otro tipo di deskuento. Dus, por ehèmpel, esun di telefon di kas ku internet, bo ta haya un shete florin di deskuento. I manera mi a splika awor ei, e televishon ku e internet ta 34 florin di deskuento. I e aresta e ora e televishon ku e telefon di kas ku bo ta haya un 10 florin di deskuento. Dus e ta un bon deskuento ku e kliente ta haya pa e dos servisionan aki. Claro, tur bo ta spar placa y idea ta pa bo spar placa. Awendia tur hende ke wak unda bo placa tin mas balor. Y si ka boso nan dor di haci esaki escogencianan bo tin hopi opcion, Juliska. Ke men abo mester sa kico bo kier y ora nos ta yuda bo tambe. Y por cierto, si bo no ta mucho sigur kico ta cumbini bo, pasobra no ta tur hende ta usa, ban pone Kada un di bo ta bisa lokual bo a menshoná Juliska mesun hopi. Tin hende ta bisa bo sa abi ta traha hopi kasi ni un dia mi no ta na kas, mi no ta usa esaki, mi no ke men bo mester wak tambe kiko di bèrdat ta kumbiní bo. Sí, bo mester por wak, dus p'esei mes tin opshon awor aki nanan. Ya, hopi kliente ta bisa tambe na prinsipio manera no, ami mester di e internet so na mi kas. Dus pasobra ya, djis duna un ehèmpel, mi tin yu, mi yu mester e ta hopi riba su telefon, e ta hasi su lèsnan riba dje. Riba su tablet of su laptop, dus e ora pa mi esei ta sufisiente, mi no ta wak muchu televishon. Pero despues bo ta haña kliente ta bin bèk serka nos tòg, bisa nos bo sa kiko tòg mi mester di e televishon, paso awor ki nan mi no tin e manera por ehèmpel di wak Telearuba òf mi tin sierto deportenan ku mi gusta ku mi lo kier wak via via boso kanal den e televishon, dus tin e opshon semper pa pa kita i pone, pero nos ta konsehá tur cliente pa tog sondia e informacion y tog kies pa un combinacion di dos. Paso ya atrobe bo ta haya descuento cune y e ora bo tin bo cas tambe full equipa. Dus nos tin diferente prijsnan, e ta hopi pa menciona, dus bo tin diferente paketenan di internet, diferente paketenan di television, ke men ta hopi importante pa por ta subi nos website setra.aw. Bai riba e opshon di pick and choose, einan bo ta haya tur tur informashon, tur e preisnan i kiko tur e paketenan ta enserá. Tambe semper por bishitá un di nos teleshòpnan, nos ta kla pa semper duna tur e informashon na e kliente tambe. Esei bo ta djis pasa si karan si bo kier, si bo tin pregunta òf si bo ta bisa bo sa, manera bo a menshoná Juliska hopi importante, mi kier tòg hasi un pakete. Pasobra manera bo a bisa tin hende bisa den prinsipio, no mi no mester hopi kos, pero despues na kaminda bo ta realisá ku tòg bo kier algun otro servisio, ma Tur kos por, semper i kuando atrobe ku bo sa di bèrdat kiko bo por i kiko bo kier, pero anos ta realisá e parti di spar den e kartera. Esei ta importante. Sí, sigur hopi hende ta realisá esei, dus unda ku mi por spar, mi ta spar i mi kier usa lokual ku mi kier usa. Dus awendia tin hopi e pensamentu ei di ku esaki ta lokual ku mi mester, mi no mester mas, dus esei mi ta bai p'e. Pero ta ya, despues ei tambe nos tin e opshon ku awo ta hasi hopi mas fásil unda ku e kliente por kis lokual ku e mester. I si e mester di algu adishonal semper nos ta ei pa pone e servisio adishonal tambe. Ku tambe ta importante. Tambe, pa no lubidá, nos tin e Cetra Complete tambe. Dus mi a splika bèrdat, bo por tuma e produkto un un servisio riba su mes, bo por hasi kombinashon di dos ku ta pick and choose òf bo por kis Cetra Complete, e meta papia pa su mes, e ta tres servisio den un. Dus e ora bo tin tur tres servisio, anto e ora un solo resibo i bo tin benefisio kuné tambe. Dus por ehèmpel mi por duna Bo ta haya por ehempel 30 minuut di yamada tur luna di cas. Ke men e tin e speed di internet ta mas miho tambe, dus mas halto. Dus e ta hopi bon pa bo sondia diferente paketenan ku nos tin. Dus sea ta un kombinashon di dos, bo ke un of bo ke un complete tur tres. Dus nos ta brinda tur e tipo di servicio ni awo. So pa biaha tres ta miho. Tres semper ta miho. Bo ta cover tur kos. Bo ta cover tur kos, e ta un solo prijs, e ta un solo resibo, uno ku bo ta haya Awo via email tambe, dus ku bo ta wak manera tur bo servisionan di un un solo prijs, di kual tambe ta kuminiu pasobra si bo bai hasi bo kon ta bisa bo berekenen bon, bo ta haya sa ku bo ta spar tambe nan, bo tin miho speed, bo ta haya manera bisa minütnan gratis, bo tin miho kanalnan tambe pa bo por disfruta di dje, dus e tin diferente benefisionan. Dus tur pakete tin algu, dus e ta importante pa e kliente por sa prome ku e hasi su eskogensia. P'e pa wak kiko e paketenan ta brind'é, anto asina kis e mihó pakete p'el. Sí, i hopi bes si bo tin pregunta djis bai na un di e seiternan ku ta mas serka di bo, hasi tur bo preguntanan, wak kiko tur bo ta haya adishonal. Manera Julissa menshona tin konan èkstra semper ku bo ta haya, por ta bo no sa di dje, anto bo ta puntra, bo ta bo por hasi tur bo preguntanan, pero e skohensia ku bo hasi ta hopi importante, shona bo ta spar den kartera i naturalmente bo tin e mihó servisio. Esei ta importante i atrobe. Nan semper kier pa bo bin. Dus nos tin e parti portal tambe ku ta hopi importante via di internet awendia bo por tur kos. Pero si bo tin preguntanan ku bo ke hasi nan persoonlijk bo ta mas ku bon bini. Sí, nos tin nos teleshopnan disponibel full rond di Aruba. Dus na San Nicolas, bo tin na Santa Cruz, na Palm Beach y banda di postkantoor ku ta yama Eruskinplein. Enanan bo por bai bishita nos. Nos ta kla pa yuda bo semper. E teleshopnan ta habri di nuebe or sera sinku or i mei. Dus bo por bai anan puntra pa bo informashonnan di e paketenan ku nos tin available. Si bo tin kliente eksistente i bo ke hasi un kambio pa kombinashon, esei semper por tambe. Anto atrobe bishita nos website. Ariba nos tin tur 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 informashon, tur e paketenan. Nos tin asta un den e store, dus Setar store. Bo por asta ora ku bo ta kis bo paketenan, bo ta bai wak na banda rèks un manera un calculator, unda ke ta bereken pa bo tambe cuanto e bo lo paga na final. Pasobra claro tin installation fee tambe. Dus si bo tin un cliente full nobo, e tecnico bin bo cas, bo tin cierto installation cune tambe cu lo bo mester paga. E ta un one time fee, dus no ta manera tur luna, ta un solo biaha bo ta pag'el pa nan por bin haci installacion pa bo na cas. Si bo mester di un extra box tambe tin un fee mara na dje, pero si bo no mester, Anyway, tur esei bo ta haya den den e website unda ku e ta bereken e full pago, bo por wak tambe kuantu bo lo end up ta paga fin di luna. E ora bo sa exactamente kiko ta Exacto. e pakete ku lo kumbini bo. Asina mes. Tulisca, hopi danki pa kompaña. Mi ta kontento pasobra bo sa semper nos ta share bon informashon, bon notisia i esei nos gusta komparti esaki pa nos ta sabí ora ku nos ta bai hasi nos eskohensianan ku e mihó servisionan di Setar. Hopi danki Julissa. Danki na bo tambe. Aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas pa bo na kaminda pa selebrá tambe weekend aki nan long weekend di Himno y Bandera. Nos tin diferente aktividat rònt di nos estacionnan ku tambe nos ta duna bo update di esaki i tambe nos ta bai konta bo di kaminda di krus e aña aki. Si tin kaminda di krus, pero aki rato nos ta konta bo. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta back pa nos continua un dia carga cu informacion. Nos ta den celebracion di nos Siman Nacional. Djaluna awo nos ta celebra himno y bandera. Hunto cu mi, mi tin mi gran amigo Ferdinand. Ferdinand ta artista, hopi bo mes. Ferdinand ta hunto cu nos y nos tin un nomber un poco moeilijk atrobe. Gilvian. Gilvian. Bunita nomber, por cierto. Con ta yama bo na cas? Gilly. Gil. Ferdinand, djabièrnè bo ta bai tin un un actividad hopi grandi na Colegio Nigel Matthew. Y e actividad aki ta pa e muchanan haña nan fondo pasobra nan ta bai haci un biahe di excursion anto na unda? Canada. Tremendo, tremendo, tremendo. Conta nos un poco di esaki, kico ta e preparacionnan, Ferdinand? Ok. Nos a cuminsa, sí. Gilbian, desde conta. Di aña pasa nos a cuminsa. prepara pa e biahe di Canada. E ta un proyecto cu nan ta organisa cada aña pa e havo vier klassers. Nos a cuminsa di september cu bingo y rifa y te awo tur cos ta bayendo bon. Tur cos ta bayendo bon. Si. Y con bin e idea aki? Mi ta kier reporta pa por ta check un diferente idea si bo no kier bay Hulanda of Merca, anto mi ta kier reporta algo. Ke men ayori e biahe no ta djis un biahe di paseo, e ta bay ta un biahe ku bo ta bishita diferente skolnan pa bo sa kon e studi ta bay ora ku bo disidí ok mi ke bay e biahe Canada pa mi hasi mi studi. Si, korekto. I bo sa tin un idea kon e programa ta hinká den otro afó? Si, nos ta haña fecha pa bay i nos ta haña un kalender. Anos ta bay ongeveer shete dia, dus un siman. Un siman? Si, i nos ta bay diferente skol, bishita diferente skolnan ku nan diferente opleiding, ku lokual lo habri pensamentu pa alumnonan ku lo kier algo otro i lo ke bai un kaminda otro. Abo lo ke hasi esei? Si. Esei ta bo meta? Si. Mi ta imaginá ku si. Ferdinand, laga nos ban te djabièrnè aki. Si, si, si. Wèl, na promé lugar mi kier a bisa danki pa e espasio, nos mainta. I, si, masha danki. I tambe mi kier a informá un tiki mas di loke ta bai tin e feria kultural aki. E tin klaro ku e tin di aber ku e selebrashon di Himno i Bandera, pero tambe nos kier a manda hasi un tiki mas grandi e biaha. Nos kier hasi un tiki mas animashon, pues esei mi ta bai menshoná un rato pa mi sa loke ta bai ta e kuminda, pasobra bar i kushina sigur ta bon surtí. Nos tin tèntnan por ehèmpel ku cotton candy, nos tin chicken wings, nos tin bo a bisa kuminda Sürnam, dus e bami, e nasi ku saté, ke men nos tin sangria, nos tin kala, nos tin chicken wings i klaro nos ta San Nicolas, dus Johnny cake. Johnny cake, claro, claro. I loke ta e bar nos tin ponchi krema, nos tin fruit punch, nos tin kukui. Bo sa ègt kosnan típiko. Kosnan típiko. Típiko. Nos tin tambe nos balashi. Pues ban bisa pa nos adultonan. Claro. I i claro ban bisa nos tin un show tambe prepara pasobra practicamente ami ta docente di drama pero hunto cu mi coleganan juffrouw Zaira y juffrouw Dianta nos a prepara un obra multidisciplinario. Dus e ta practicamente manera un musical unda cu bo ta haña tur e disciplinanan di arte, dus baile, teatro, musica y arte visual. Por ehempel, nan a traha props masha bunita mes pa Marieta den cushina. Y e musical su titulo ta Greetings from Aruba, Cumindamento for di Aruba. Dus e ta meneer Stanley e postkaartnan antes cu e turistanan ta hiba, Greetings from Aruba, cu e turistanan ta hiba, men bisa e memoria, men ta bisa nan ta hiba parti di Aruba na nan pais bek. Awor kico ta haci nos orguyoso? Kiko nos ta deseá di wak riba e postkaart? I asina, a base di esei, e obra a wòrdu inspirá, dus pa traha un obra full multidisiplinario, pero tambe ku e tema di Aruba, kiko ta hasi nos orguyoso di ta Arubiano? Anto bo artistanan e dia, pasobra e dianan aki ta tur ta bira artista, ta e propio alumnonan di skol? Sí, nan ta e muchanan di klas Havir, ku bo bisa full e klas a wòrdu partí den grupo di baile, grupo di teatro, pues Tur ta bai traha riba e obra aki. I ban bisa nos tin otro klas tambe ka traha riba e propsnan. Ban bisa tur loke ta e dekorashon, kesei. Pues e ta bai ta un obra fantástiko ku ban bisa ademas di nos programa, pasobra nos ta bai tin artistanan manera Easy Z, King Carl, nos tin Galloway, nos tin tambe típikonan manera Típiko Pega Saya, nos tin ban bisa Robert Maduro, Azúcar Band. I klaro nos ta finalisá ku Rincon Boys. Rincon Boys, tremendo, tremendo, bon idea esaki ta. I esaki ta ki ora ta kuminsá? E ta kuminsá seis or i e ta terminá djesunor. Pero fe seis or te djesunor nos tin un programa kompleto. Kompleto? Kompleto. Kimente ku si mi ta bisa ok mi ta bai bani shetorne pasobra No, ora e no, no, no ambiente por asina. pèrdè ni un minüt. I klaro nos tin e tèntnan bon, ban bisa ku bar, kushina bon surtí. Dus e ta bai ta un dia masha grandi mes i p'esei mi kier invitá pueblo en general pa bin bishitá nos skol i no solamente pa apoyá nos pa loke ta e biahe, pero tambe apoyá nos hóbennan ku lo bai ta presentando tin di nan pa promé biaha. Dus apoyá loke ta e talento, e kreatividat di nos muchanan di San Nicolas. So nan tin hopi talento pa duna. Nan tin hopi talento, Sigur sigur, ku si. sigur. Bo ta keda sorprendí tin biaha. Anto, na unda tur esaki ta tuma lugar? Tur esaki ta tuma lugar na e skol mes, na Colegio Nigel Matthew. Dus e ta un tiki pa traha bani kapel, pero mi ta kere no, nan lo, nos lo hañ'el. Sigur ku si. Hopi nice. Si. Hopi bunita idea. I tambe mi kier a gradisé e sponsornan. Claro. Ya, bo a misa e, bo a misa un sponsornan, bo a misa di loke ta Ministerio di Finansa i Kultura, nos tin Unoca, nos tin Tropical Bottling Company, nos tin Departamento di Kultura, nos tin High Performance i Komishon Selebrashon Dianan Nashonal. Tin mester paga pa un entrada pa esaki, pa yuda tambe of? No. Dus e ta gratis. Un sorisa. E ta gratis. Eh, lo ta, kisas ta un idea, no? Pone un box pa esan ku kier drop in algo ariba Si, si. Dus, aha, e ta bon idea. Pakiko kisas un drop. Si, si, pa nan kontribuí tambe pa. Pa kontribuí asina aki pa e muchanan hasi nan bunita biahe di estudio. No ta juist bai Cairo, pero e ta un oportunidat ku hopi di nos alumnonan por haña pa asina aki buska un lugá mas pa studia. Ja. Kiko ta e deseonan di bo parti? Ku danki pa bin eksperensiá esaki i tambe pa bin apoyá nos alumnonan na e feria kultural. Abo ta un artistanan tambe? No, pero mi ta yuda si. Bo ta yuda? Dus tawai tin hopi dosente i hopi alumno ku ta yuda ku esaki. Dus mi ta gradisé e dosentenan tambe ku a pone di nan parti hopi pa por a laga esaki bini den otro, pasobra nan ta nan a yuda hopi. Mi ta mi ta contento di haña e energia bunita aki cu ta biniendo di parti e colegio Nigel, pasobra ta ta falta inyeccion y e energia cu abo tin chamber, tur esaki nan ta yuda y e ta stimula e muchanan tambe pa tin actividadnan pa nan nan tin algo pa haci. Corecto. Hopi great, Ruman. Masha danki tambe. Contento di wak bo y nos lo papia despues riba Gris. Sí, cu ta na caminda, cu ta un otro actividad hopi nice. Masha masha danki p'esey. Masha danki tambe. Exito no? Nos ta bai den un pausa, nos ta bek cu nos siguiente invitado. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba, nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta continua cu nos siguiente invitado. Mi tin aki un bunita sticker. Hopi nice esaki, especialmente orguyo, orguyo di nos tur Aruba. Ken no ta orguyoso? Bo ta biba riba dushi baranca aki. Mi ta sigur cu hopi ta desea di biba y tin e dushi ambiente cu nos tin henter e siman aki. Nos a invita Lionel pa ta un rato cu nos. Layo, con ta bay? Bon, hopi bon. Trabou tin. Trabou tin. Bo mes sa ta e ultimo dianan pa celebracion di Himno di Bandera. Trabou tin. Bon dia. Bon dia na tur e televidentenan tambe. Mane cu nos a combersa un rato pasa, e programa aki durante e siman aki muy en particular, cuminsando for di siman pasa, nos haña hopi di nos invitadonan cu ta bin pa promove nan evento pa en conexion cu Himno di Bandera. Anto esey a yena nos cu orguyo y a duna nos e sentimento cu e aña aki nos ta bay tin un Aruba di celebracion. Bo sa, Ivan, esei tambe ta loke nos a tuma nota, bo mes sa, esaki ta di tres biaha ku Himno di Bandera ta wòrdu selebrá despues di di pandemia, e promé aña tabata, bo sa, ku mester hende mester kuminsá kustumbrá bèk, aña pasá tabata di dos aña, bo ta mira e kantidat di eventonan a subi, pero e aña aki bèrdat nos ta papiando awor aki registrá serka nos mas di 35 evento. I ainda tin eventonan ku no a registrá serka nos òf ku nos no a mira nan evento ariba social media ku nos a pone den e kalendario di nos eventonan, pero tin por lo menos un 35 plus evento dia 17 i dia 18. I dia 15 tambe manera e Parti skolnan. riba henter e isla. Praktikamente den tur distrikto di norte na San Nicolas ta bai tin aktividat, di punta pa punta. Ke men e dia tambe lo ta ta great pa nos a haña un ambiente di e gasolin tambe. Sí, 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 sí. Pa nos por keiro. E ta bira un dia hopi bunito, berdad. Anto bo tin ku ègt eskohé sea bo ta bai dal un ròntje. Claro. Kompleto. Mi ta maginá ku tin busnan ku ta bai sali dal un keiro ku tur nan famia. Sí, sí. Keiro na diferente aktividat, tanto stòp aki, bai a gosa. Come un tiki. Claro, claro, claro. Comida no por keda falta riba e dia ey, riba e dia aki. Ambiente no por keda falta, musica no por keda falta, baile no por keda falta. Tur esakinan ta parti di e celebracion di dia 18 di mart. Importante ta e parti mas mas serio, e ta e parti di e manifestacion cultural cu ta dia 17. Dia 17, esey ta cay riba djadomingo awo. Djadomingo awo. E manifestacion cultural ta tuma lugar manera tur aña. E Ministerio di Cultura, Departamento di Cultura hunto cu Gobierno ta organisa un manifestacion cultural unda cu ta invita varios artistanan, esnan cu a gana den e festivalnan tras di lombo. Nos por bisa e aña aki e temporada a cuminsa trempan for di un di mart a cuminsa cu e prome festival, djey ta actividad tras di actividad pa nos yega riba 18 di mart. Nos ta bay tin e manifestacion cultural, lo ta bay tin musica, bendemento di cuminda un bia mas y e parti ta bay tin dos parti, uno oficial, uno inoficial cu ta cuminsa di shete or di anochi caba cu diferente cantantenan cu a participa. A kai den premiashon i pa ocho or bo tin e programa ofisial unda ku lo ta bai tin deklamashon di poema, diskursonan i ta bai tin un show e aña aki nan ta bisa na papiamento un show korí usando e e e e e nòmber kisas un musical unda ku e ta un show ku ta kuminsá i e ta terminá ke men no ta bai tin un break den dje bo ta bai MC ta bai introdusí sierto kantantenan ke men ta algu ku nos a krea. Por sierto siman pasá djasabra nos a graba tur e e elenko ku lo forma parti di djele. Diferente personahe cu lo presenta e bailenan y e cancionnan den forma visual e anochi aki. Kimen ta algo diferente cu nos ta aplicando e aña aki y cu tur e confiansa cu lo lo bira algo hopi bunita djadomingo Sigur, awor. y ken ta tras di tur esaki? Di Nos tin, henter e nos tin, creacion? nos tin un comision, comision celebracion di Dianan Nacional, nos tin un par di hende hopi creativo den djele, hopi hoben tambe, cu ta forma parti di esaki y nan a bin cu e idea pa nos haci un cambio. So nos a kustumbrá hopi aña kaba ke Ivan ta bai kanta oke ku boso na Ivan, Lionel ta bai kanta ku boso na Lionel. Sí, e tradishon ei tin ku bai. I pa nos por a hinka esaki den otro ta rekerí hopi mas trabou, hopi mas planifikashon, bo tin ku bo tin ku konektá ku mas hopi hende. Djasabra praktikamente ka pasa ei ta di mainta te atardi a graba e 15 pa 17 personanan ku a wòrdu eskohí ku lo bai presentá E anochi aki, ke bai ta un trabou mas pisá, pero Claro, nos tin claro. e konfiansa ku ta bai ta algu diferente i algu bunita tambe. Sigur, e algu pa pone un un stempel i ehèmpel pa próksimo shownan. Klaro, mi mi ta kere e komishon, ami tin dos aña den e komishon, kada aña bo kier mehorá, no? Bo ke bai mas grandi, bo ke hasi algu diferente. E ta un challenge praktikamente tur aña. Tur aña. Sí, sí, no, tremendo, bon idea. Bo meta na mi mas gana di bai. Sí, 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 sí. No, e ta, e ta bira un, e ta bira un anochi hopi interesante. E parti musical ta bou di guia di e maestro Dani Koolman. El a encarga cu e Orkesta Nacional y di cual e lo e ta encarga cu e diferente artistanan cu lo bai canta. Ta bai tin mas di dies gruponan di baile cu ta forma parti di esaki. Ke lo bira un anochi hopi espectacular entre ocho or pa dies or y media nochi. Sigur sigur, ta cos di yega tempran, pa asina aki bo tin bo lugar. Manera cu bo a bisa un rato pasa, tin tentnan cu cuminda, cu cosnan dushi, manera semper, algo dal algo, ta bon por yega tempran, pasobra e cone tambe ta caba lihe. Pasa haci esey, pasobra ora e musical show aki Bai ta bai, bai, e ta bai, e ta bai one stop, ban pone asina. E tin como 30 tent di cuminda, artesania, cos dushi, ya caba for di seis or. Esnan ku tin tent ta kuminsá bende, ke men tin hende ku ta bin trempan for di seis or, shete or nos ta kuminsá ku un pre-show i pa ocho or nos ta kuminsá ku e parti ofisial di anochi. Awor su siguiente dia ku ta bai bira e djaluna, e djaluna mes mes, e dia nashonal mes ku ta kai riba un djaluna e aña aki, kiko ta bai tuma lugar? Loke ta bai tuma lugar djaluna ku ta nos dia nashonal, for di ocho or i mei ya kaba. Nos a kuminsá risibí invitadonan speshal, por sierto tin vários invitadonan mandatarionan di Kòrsou, Boneiru ku tambe lo ta presente den anochi e mainta aki. I pa nuebor nos a kuminsá ku e programa ofisial i nan sí tin e parti protokolar. Kompará ku dia diashete ta mas lòs, e ta un selebrashon mas festivo. Einan bo ta bai tin un koro bou di guia di Eltian Yarzagaray i Jefrouw Mebelí Arends Cruz ku tin lunas kaba trahando riba djele a selektá vários muchanan di skolnan di pariba di brug ku e aña aki a risibí oportunidat pa por forma parti di e koro nashonal. Nan ta bes ta train pa algun tempu kaba pa pasobra ta hopi bia den muchanan aki no ta muchanan ku ta kantante kaba. Ta muchanan ku tin bon bos, nan ta evaluá nan i nan ta invitá nan pa forma parti di e koro di mas di kuarenta mucha ku lo bai kanta. Bo ta bai tin e ganadornan di e festival infantil i hubenil presente. Bo ta bai tin e parti desfile tambe di e gruponan uniformá, gruponan di scout. E aña aki tambe ta konosé un oumento di aña pasá ku tabata 1000, e aña aki tin komo 1200 muchanan, hóbennan i boluntarionan den nos komunidat. 1200 hende uniformá. Uniformá ku lo ta den e desfile ku ta kuminsá asina ku e programa terminá i djei ta pasa pa e desfile i ya na final e ora ei nos ta terminá e programa invitando tur hende pa subi kaya pa selebrá e dia aki. Sí, sí, no, tur e lugánan ta sperando e aktividat ki kaba. E momento ke kaba nan ta kuminsá. Klaro e ta un rindi rèspèt tambe pa esei. Sigur, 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 sigur. Lionel, sigur, sigur e manera ku bo ta papiando e ta bira un atrobe. Nos a papia di dje ku nos ta sinti ku e aña aki ta bai ta un aña di selebrashon en grande. Mas ku 35. Instancia a registra cerca bosnan y e otronan cu no a registra gozo nan a lubida of no ta ta sa. Correcto. Pero ta ideanan cu pa proximo aña bo por manda bo informacion, anto ya bosnan ta pone riba e agenda. Claro, claro. E agenda ta saliendo awe. Si tur cos ta bon awe tardi agenda aki lo ta saliendo. E lo ta riba tur plataformanan social y nos lo mand'e pa prensa tambe naturalmente. E dje riba nos hendenan por sa kico tur ta bay tin. Kico ta bay tin. Actividad ku ta kuminsá dia diesinko kaba djabièrnè awor ku ta entre otro skolnan. Tin skol na Savaneta, tin un parada tambe, un parada nashonal òf un marcha kultural tambe ta bai tuma lugar djabièrnè. Ke men tin aktividat ku ya kaba ta kuminsando djabièrnè awor. Magina bo, tremendo, tremendo. Hopi, hopi grei. Lionel, tin algo mas ku bo ke agregá na e kombersashon? No, finalmente nos ta gradisé henter e komishon, tur e elenko ku ta trahando for di lunasnan kaba. E kuminsamentu di aña ta kuminsá ku Dia di Betico, djai di bia bo tin selebrashon di Him di Bandera ke men ta praktikamente dos luna hopi intensivo. Aruba su fiestanan kultural ta praktikamente tras di otro. Otro luna bo tin Dia di Rei ku tambe ta otro aktividat ku ta kai bou di e komishon. Djai bo tin un break chikito wardando pa San Juan ku ta yüni i djai bo ta tuma otro break i pa pa Sinterklaas dande i atrobe nos ta drenta. E sirkulo ta sigui. E sirkulo ta sigui. Men despues di Dia di Rei bo bisa bo tin un trankilidat atrobe, pero Dia di Rei no ta mesun grandi ku him di bandera ku Dia di Betico ku ta eksí hopi dedikashon, hopi trabou. Pero nos hopi kontento i gradisiendo tur esnan ku ta trahando i tur esnan ku ta sosteniendo. Sí, poko dia mi a djis dal un mi mester a pasa dilanti e monumento ei di e Plaza Betico aki, mi a mira un grupo ta train, mi di wow, esaki ya kaba nan ta preparando. Sí, sí, klaro, klaro. Tin vários grupo ku ta usando e fasilidat pa por prepara pa dia dia diesshete manifestacion cultural ke men nan ta bezig. Nan ta bezig. Ta bai bira un show hopi hopi bunita. Sigur sigur ta bal la pena pa bo tei riba plaza. Roman, masha masha danki. Danki na boso nai pa bien dje awor kaba ku nos dia nacional. Nos ta bai den un pausa, nos bin ku nos ultimo invitado ku nos ta kombersa kuné djis aki rato. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Edwin, danki, Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Danki pa ta huntu ku nos i manera nos anunsiá mas tempran ku nos ta bai konta bo di Kaminda di Krus. E aña aki sí ta bai tin Kaminda di Krus, danki Dios. Pasobra hopi ta esnan ku a pidi p'ele, ta gust'ele. E ta algu ta pone nos reflekshoná, asta bishitantenan ta bin wak. E ta algu bunita. No ta tur pais awendia ta hasi esaki, e Kaminda di Krus bibo, pero na Aruba danki Dios nos tine bek e aña aki. Ta p'esei sra Gina ta huntu ku nos pa nos kombersá un tiki mas di Kaminda di Krus. Sí, bon dia, bon dia televidentenan, bon dia Xiomara, contento di ta bek cerca boso y dunando e bon mensahe cu Caminda di Cruz Bibo lo ta bek den nos cayanan di Aruba y conmemorando asina sufrimento di Jesus con el a sufri pa nos mas di 2000 aña pasa. Anto Gina, e aña aki e agenda ta cambia, adres ta cambia wanneer Caminda di Cruz ta wordo tuma, tur cos ta haci un cambio pa miho. Sigur cu si. E aña aki e Caminda di Cruz lo ta den cayanan di Santa Cruz. E ta cuminsa patras di misa di Santa Cruz riba e plein net dilanti di Club San Martin. Einan sutamento di Jesus ta cuminsa pa dies ora mainta. Djei e ta sali riba Caminda grandi, bira na man drechi, drenta den e parking lot by Street te na e final, na e cura di school. Einan Jesus ta wordo sentencia pa Pilatus, esey ta prome stage. Despues ora ke wordo sentencia y Barabas ta haya su libertad, ta sali bek for di e parking lot, bira na man drechi i einan ta di dos stasje kaminda Hesus ta tuma su krus i kuminsá ariba su kaminda. Na man despues e ta sigui stret riba Kaya Betico ora na altura di Notaris Tromp e ta bira na man robes, sigui te dilanti di skol, Mavoschool, einan ta bai tin un stasje kaminda Hesus ta kai pa promé biaha. E ta sigui bai drentando Papilon na e bahada lo e topa ku su mama Maria i ta un otro stage sigui te na e prome kaya na man robes i nan e ta drenta i lo e topa ku Simon di Sirena lo e topa ku Veronica I despues na final, na T-kruisen na altura di sede di mep lo e bira na man robes atrobe. Sigui i lo ta bai tin stage riba e kaminda ei. Na e rotonde lo tin un stage tambe. E ta bira na man robes atrobe, bayendo pa misa, richting pa misa. Prome ke yega misa, Hesus lo kai pa ultimo biaha. Anto djeinan e ta bai drenta e parking lot i wòrdu krusifiká. Kendenan tur ta esunnan ku e aña aki ta enkargá, por ehèmpel, pa hasi ròl di Hesus? Bo tin diferente ròlnan importante. E ròl di Hesus ta den persona di Arthur Comenencia. Dos aña pasá e ku nos a hasiel e kaba e tabata Hesus, e aña aki tambe lo hasiel e. Maria lo ta Fatma, ku tambe ta tin un par di aña ku e ta konta Maria. I Maria Magdalena lo ta den persona di Joali Lake, ku tambe a hasiel e un par di biaha kaba. Pilates, sorry, Pilates ta den persona di Yonchi. Yontje Yontje des ku tambe ta konosí ku a hasiel e e e ròl ei vários biaha. Anto e nan mi kier a bai. Nos tini tambe meskos ku e otro añanan ta bai tin e tokamentu, e parti di e brass ku ta toka, bo tini e parti di hopi bes bosonan ta hasiel tambe ku hendenan tur públiko por bin wak e biaha dor ku e ruta ta un tiki mas largu i mi ta bisa tin mas espasio. Muchanan tambe por disfrutá mas mihó, nan por wak mas mihó e biaha aki. Sigur ku si, dor ku e kayanan ta mas hancho, e peliger ku nos ta bisa ora ku e krus kai tin mas espasio i e muchanan ku ta na banda tin mihó bista, tur hende tin mihó bista ariba kaminda di krus bibo. I tambe nos ta invitá tur persona ku para na banda join nos, e no ta e no ta un show, e ta un proseshon. Pa nos konmemorá Hesus su su ya atrobe su sufrimentu i nos ta pidi pa si den e parking lot ku ta bayendo dus e entrada di misa bai den parking lot e ta bai ta será pa outonan no para dor ku e krus mester pasa i esei si ta smal. Anto por ta e cruz no ta bay haci daño na dje, pero un hende por pasa cu un tas of algo, anto rasca bo auto of bo spiel di auto. Nos ke evita lo maximo daño na cualkier vehiculo di persona. Dus e parking lot ta bay ta cera pa auto no drenta. Ya, despues si cu nos caba e ta wordo habri. I tambe nos ta pidi pa e personanan bin ku un paña fresko, un bòter di awa. Lo ta bai tin tènt ku stul, pero atrobe pa e kantidat di hende e stulnan ta bai bira limitá e ora. I tin personanan ku tin nan stulnan speshal ku nan ta sinti mas kómodo. Wèlkòm, bini ku boso stul. I si tin chikitonan tambe tin nan stulnan chikito, preferibel no laga nan sinta ku nan, mi ta ripará tin ora nan ta laga muchanan sinta, nan ke mira, pero no laga nan sinta riba e flur kayente e orinan, dus e no ta saludabel pa pa nan. Esei ta en prinsipe ku nos ta loke nos ta pidi. I mi ta comprende cu hopi hende ta yuna, pero bin at least cu un boter di awa pasobra ta haciendo hopi calor den e dianan kinan. I bisti algo fresco, bebe bo pildo di presion si bo ta bebe. Dus tur eseinan ta cosnan chikito cu nos ta pidi. Ki dia i ki ora ta precies? E ta dia bintinuebe, djabièrnè, Biernes Santo, bintinuebe di mart. E ta cuminsa dies or di mainta. Tin posibilidad cu e por caba rond diesdos or di mei. E ruta di mas largo ku nos tabata tin den Dakota ta ta un punto seis kilometer. E biahe ta un tiki mas ekstendé, esaki ta ya nos por bisa diesinku aña pasá el a kuminsá i e ta un punto nuebe. Nos a nos a midié i e ta un punto nuebe. E e atrobe por ta dor di ku tin stashanan bo ta kana, kada stasha bo I nan bo ta bo por bisa relax un par di minuut i bo ta sigui cana. Dus bo no ta bai echt sintiele cu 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 bo bisa ho mi a keda super cansa. Cansa. Gina, hopi danki pa compaña mi. Nos tambe lo ta bai ta compaña bosonan ke Caminda di Cruz ke mane semper te la riba su deber tambe esaki ta. Nos ta cumpli tambe cu tur e devotonan, pero tambe ta un temporada pa reflexiona. Nos lo bai ta cu bosonan den esaki. Nos ta bai tin edicionnan special tambe di Siman Santu pa asina aki nos tur huntu reflekshoná. Kòrda ku Su pashon, mas bien, e pashon di Kristu, loke El a hasi ta pa nos tur e ta. Esaki ta lokual ku nos kier rekordá tur hende ku e ta un temporada pa reflekshoná. Danki Gina. Aki rato na e parti final nos ta kompañá bo ainda un ratu mas. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Bueno, asina aki tambe nos a yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta, carga cu informacion y naturalmente cu e mira na actividadnan grandi cu ta bay tuma lugar en conexion cu celebracion di nos Dia Nacional. Claro cu si, nos tin hopi actividad, nos ta por bay comparti tur esaki cu bosonan. Djabièrnè cu Dios su poder atrobe nos e purba di pasa riba tur e lista di actividadnan cu tin. Y dia di esaki ta, Ivan, No solamente nos a sinti nos patriótiko, pero nos support tur e aktividatnan ku ta bai tini. I ta bai tin diferente aktividat pa ful famia, ta bai tin bendemento atrobe di kumida krioyo, loke hopi hende gusta. Ken tur esaki ta parti di nos selebrashon ku ta pone nos sinti nos orguyoso. Manera Lionel a bisa nos un rato pasá ku tin mas o menos un 35 plus registrá di aktividatnan, ke men esaki ta duna e sentido ku Aruba ta di punta a punta ku aktividatnan. Ta dia pa subi kaya i dal un keiro. I Kamakuri tambe nan ta bai tin hopi hopi aña aki di esnan ku ta bini di bo por bisa di Surinam nan a menshoná Sint Maarten, Kòrsou, Bonaire tur ta bai kore huntu ke men tambe ta bai ta algu hopi leuk. Pasenshi nos mester tin den tráfiko si no i ke men bo por sali keiro anto ansha bo kurpa ta ta selebrashon shon. Eksaktamente. Ku esaki nos ta desea bosonan tur un dushi djerason, kuida kurpa i nos ta topa den e siguiente programashon. Masha masha danki.